Setelah melewati 14 hari masa karantina di Natuna, Kepulauan Riau, sebanyak 18 awak kabin, kru Batik Air, pilot beserta pramugari pesawat A330 mendapatkan penghargaan oleh Presiden Direktur Lion Air Group, Edward Sirait, pada hari Sabtu 14 Februari 2020. Saya ucapkan selamat datang kepada teman-teman misi kemanusiaan rute Wuhan Batam yang telah dikarantina di Natuna, ujar Edward. Pertama, saya ucapkan dulu selamat datang kepada teman-teman kru dari misi kemanusiaan dari Wuhan, Batam, dan kemudian mereka di karantina di Natuna. Melalui beberapa tahap proses menjalani pemeriksaan kesehatan yang telah mengantongi izin dari Menteri Kesehatan, 18 kru dinyatakan bebas dari virus corona. Agar semuanya masuk ke dalam level yang aman. Jadi pada saat penerbang misi kemarin menuju Wuhan, puji Tuhan tidak ada sama sekali kendala. Kita bisa menyelesaikan semua tugas dengan sesuai dengan prosedur dan SOP yang sudah ditetapkan oleh perusahaan. Alat pelindung diri, ya. Jadi di situ juga kita melakukan simulasi. Kita juga melakukan skenario, worst skenario juga kita siapkan, just in case ada sesuatu yang tidak sesuai. Jadi kita tetap fokus dan tetap berusaha mencari apa kira-kira yang akan menjadi kendala pada saat itu, dan apa jawabannya, dan apa outcome, apa outputnya, dan bagaimana kita mencari solusinya. Iya. Termasuk penumpang kok, kan termasuk. Iya. Jadi pada masa setiap hari itu dari tim kedokteran yang ditugaskan oleh pemerintah di sana. Mereka berasal dari RSPAD. Mereka dari RSPAD. Setiap hari, setiap pagi dan setiap sore mereka selalu datang untuk mengecek kesehatan kita. Jadi mereka selalu monitor berapa temperatur suhu tubuh gitu ya. Dan adakah kita mengalami demam atau flu atau apapun itu. Jadi berkala setiap hari sampai 14 hari. Jadi setelah mereka confirm bahwa kita tidak ada bermasalah dengan kesehatan, mereka merilis oleh tim kedokteran dari RSPAD. Dan kita juga pada saat tadi siang langsung dari Bapak Menteri Terawan memberikan kami sertifikat sehat dari